Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ тата пултарулӑха аталантаракан студи «Савнине серенада» проект сӗнет. Юратакансен кунне халалласа арҫынсем валли конкурс йӗркелетпӗр. Хӑйсен савнӑ ҫыннисене серенада юрласа пама сӗнетпӗр. Пирӗн пата 23 81 11 номерпе шӑнкӑравлӑр. Юрлама кӗрсе тухӑр. Чи лайӑх серенадӑсем тӑван радио хумӗсем ҫинче янӑрӗҫ. Тата вӗсене Чӑваш наци телевиденийӗпе кӑтартӗҫ. Савнӑ ҫынна саламламалли шанӑҫпа усӑ курса юл. 23 81 11 номерпе шӑнкӑравласа яр.